fell-awen, mreḥba yes-wen s ahil n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, attan d 11 rnant fell-as 4 n ddqayeq, ad neqqim di tedwilt n tcerɛit d ddin i d-ittuɣalen ar ɣur-wen yal lǧemɛa si 11 alamma d ttnaṣfa n wass, akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Lxir. Axir lɛafiya. Ad teqqimeḍ yid-neɣ i wakken ad d-terreḍ tiririt ɣef iseqsiyen n yimsefliden-nneɣ i ɣ-d-ssawalen ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Ar deqqal ad neṭṭef isawalen-nwen ma tebɣam ad d-tseqsim i tṣebḥit-agi n lǧemɛa, 27 yum si nuvember 2015. Ccix Ɛebderreḥman Burbiya ad yili i lmendad n tedwilt-agi. Nadir Ṭebbub ɣer usufeɣ d ucebbeḥ n tedwilt, Racid yid-wen ɣer usawaḍ. Ilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, ad d-ilin isawalen-nwen srid ɣef lemwaji n ṛṛadyu n Tizi Uzzu di tedwilt n tcerɛit. Nesɛa asiwel amenzu, a lxir. Alo. Mreḥba, a lxir. Nasima. Axir. Mreḥba, Nasima. Axir, mreḥba. Axir. Bɣiɣ ad d-seqsiɣ ccix-nni. Anɛam, yerbeḥ. Sɛiɣ yemma tehlek lkanser déjà, c'est 2012. Mbeɛd, kif cehṛ-nni n Remḍan amezwaru tella txeddem la radiothérapie, nni ur tuẓameḍ ara. Tesɛa daɣen aṭṭan n sskeṛ, tesɛa la tension. Mbeɛd, cehṛ-nni amezwaru ur tuẓameḍ ara, texdem, txelleṣ-it. Yerbeḥ. Mbeɛd, tura, chaque année, tuẓam Remḍan normal. Tuẓam-it, mbeɛd tura s-qqaren, aṭas as-iqqaren, puisque tura aql-ikem tura ça va, sskeṛ-ines s ddwa, mačči d l'insuline. Mbeɛd aṭas i s-iqqaren, normalement, cehṛ, puisque tura aql-ikem ça va, aql-ikem bien, nekkni, ilaq ad tɣermeḍ cehṛ amezwaru. Ma ẓriɣ est-ce que tɣerm-it neɣ ala? Yerbeḥ a weltma. Tiririt akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Qqim-d ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu. Nesɛa asiwel nniḍen, a lxir, mreḥba. Axir fell-awen. Dihiya, a lxir. Axir fell-awen. Axir lɛafiya, xir. Naɛam. Axir a ccix. Axir lɛafiya. Lɛafiya. Bɣiɣ kan ad steqsiɣ ccix ɣef ṣilat ṛṛaḥim. Ulac aɣilif. Tura, akka, ma kan qqaren lɣaci mecɣulit irkelli. Bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que, yeɛni, est-ce que normal tessawleḍ i yiwen, akkagi d la famille, akka tessawleḍ s tilifun, ad testeqsiḍ fell-as, neɣ obligé ma truḥeḍ ɣer ɣur-s, ṣafi ṣilat ṛṛaḥim. Ass-a, wis sin, acḥal aya ad tt-id-awiɣ, teɣli-d tadist. Ad tt-id-awiɣ, ttmenniɣ ccix ass-agi yid-wen di lǧameɛ, ncallah. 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 Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad ifk Rebbi. Ṣaḥḥa. Ncallah, ṣaḥḥa. Ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Nesɛa Nadia, Nadia, lxir a Nadia. Axir, axir madame. Mreḥba. Jumuɛa mubaraka. Axir. Ncallah, amin. Axir lɛafiya, amin, ǧemɛin, ncallah. Ǧemɛin akk. Tesɛiḍ aseqsi-inem? Axir lɛafiya. Seqsiɣ aseqsi-inem amezwaru. Gulleɣ, yeɛni, f uxxam, ɣef yiwen n uxxam akkagi, gulleɣ, uɣaleɣ ḥemseɣ, ruḥeɣ. Tura ad xedmeɣ, azekka ad uẓumeɣ, neɣ ad Wagi kan i d aseqsi-inem a Nadia? D aseqsi wis sin, daɣen, ad seqsiɣ ɣef yelli, c'est-à-dire, tennebra, en état de divorce, divorcée, tebɣa yeɛni ad tɛawed, ad teɛqed une autre fois, ad tezweǧ, est-ce que, teẓra lḥukm, est-ce que texdem lɛidda, est-ce que texdem, mačči dagi i tettili, di l'étranger i tettili. Acḥal ayagi seg i tebra, a weltma? Tesɛa waḥed ccher ayagi. Waḥed ccher, le 21 octobre i d-iṣder lḥukm d ṭṭalaq, nettat ulac-itt dagi tura, tebɣa ad tɛawed, yeɛni ad teɛqed, wa ccher-agi d-iteddun, décembre-agi, est-ce que yeǧǧuz-as, neɣ ad texdem lɛidda, neɣ? Yerbeḥ, ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu, a Nadia. Qqimet. Ṣaḥḥit a madame, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad iɛin Rebbi ṣṣeḥḥa. Ncallah, amin. Ilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Asiwel nniḍen? Linda, lxir. Nɛam, lxir. Mreḥba, axir, mreḥba. A Linda. Axir lɛafiya, axir. Ana, a ccix, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ. Anɛam. Sɛiɣ akka, asmi meẓẓiyeɣ, sɛiɣ lfatiḥa deg yiwen. Après, nemsépari, lfatiḥa-nni ur tefsix ara. Sɛiɣ. Anɛam. Après, zewǧeɣ agi wayeḍ-nni, atan, aṭas ayagi, lḥaǧa yeɛni iɛeddan, aṭas ayagi, mačči lḥaǧa n tura. Yaɣ akka, tfehmem-iyi-d a ccix, ma ulac uɣilif, ma yella kra yellan deg wannect-agi neɣ ala? Semmeḥ-iyi, lfatiḥa-agi, acu, amek i tt-txedmeḍ, yeɛni? Asmi telliḍ mecṭuḥeḍ, acu? D lɛaqed neɣ tifrit kan, neɣ? Lfatiḥa kan akka, yeɛni, xeḍb-iyi-d, nxemmem lfatiḥa. Yeɛni, ixḍeb-ikem-id kan, akka? Nɛam? Ur texdimem ara, yeɛni, di lǧameɛ, ccuruḍ? Ala, ala, deg uxxam, deg uxxam. D awal kan, yusa-d kan akka, yenna-d. Deg uxxam i ked. D awal, d awal kan. Yusa-d, yeɛni, wakken ad kem-yexḍeb, mbeɛd ur ikemmel ara. Acḥal di leɛmer-im, ma ulac aɣilif, imiren? 36. Yerbeḥ, yerbeḥ. Linda, qqim-d yid-neɣ ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu. Yusef, ar lxir a Yusef. Ar lxir fell-awen, ssalamu ɛlikum. Sslam wa rahmatullah, xir lɛafiya, xir. Ar lxir a ccix, ad k-iɛin Ṛebbi di lɛilm-inek. Amin aǧmaɛin, ncallah. A ccix, nekk daɣen kan ad k-id-seqsiɣ, sɛiɣ kra n ḥaǧa-nni, ttxalaḍen iberhac-agi berra irkelli. Tura, nekkini, ugadeɣ amar ad helken neɣ ad kontaminin même ixeddamen irkelli, anda akken ttɛassan akkenni. Tura bɣiɣ ad d-awiɣ vétérinaire neɣ wakken ad sen-fkeɣ, neɣ bac, bɣiɣ kan ad seqsiɣ ma sɛuɣ ddnub neɣ amek i ilaq ad xedmeɣ. Ɛawed-d aseqsi, ma ulac aɣilif, ur nefhim ara mliḥ. Yusef. Ɛawed-d a Yusef aseqsi-inek, ma ulac aɣilif. Ad kkiɣ ad ɛerḍeɣ ad d-ɛawdeɣ. Ɛawed-d. Ulac deg-s, nessaram ad d-iɛawed ar deqqal, wakken ad iban useqsi-ines. Ilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Anɛam. Anɛam a Yusef. Yusef. Ulac uɣilif. Mazal-iken dima yid-neɣ di tedwilt n tcerɛit d ddin i d-ittuɣalen ɣur-wen yal lǧemɛa, ɣef lmujin n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, si 11 arma d ttnaṣfa n wass. Di tṣebḥit-agi tesɛam yid-wen Ccix Ɛebderreḥman Burbya i wakken ad d-yerr ɣef yiseqsiyen-nwen, ncallah ad d-tili tifrat. Nruḥ arma d Ǧamila. Ǧamila, lxir. Lxir fell-awen. Mreḥba. Nɛam, tesɛiḍ iseqsiyen? Iwa, ad seqsiɣ ccix. Nɛam, aql-ikem-id yid-s. Nekkini ttẓallaɣ. Yeqbel Ṛebbi, ncallah. Selmek. Kra ṣṣbeḥ, ṭṭhur, laṣer, lmeɣreb, wid-nni daymen txedmeḍ dduɛa. Mi ad tmuquleḍ, ma tẓalleḍ lɛica. Ma yella, mi tekfiḍ lɛica, ad tessutreḍ dduɛa. Neɣ alma tekfiḍ-tent akk lɛica, lwetr, yakk d ccfeɛ. Tis snat, yella yiwen daki yezweǧ. Yezweǧ, yeɣra Lfatiḥa, mbeɛd tameṭṭut-nni yeǧǧa-tt. Tura ad d-yini ma yella ilaq Lfatiḥa-nni ad tefsex, neɣ xaṭer yerbeḥ zzwaǧ déjà. Lfatiḥa-nni teqqim kan akken. Yerbeḥ. Ṣaḥit. Yerbeḥ, tanemmirt. Qqimet-d yid-neɣ ad teslem i tririt akked Ccix Ɛebderreḥman Burbya. Ad d-nernu iseqsiyen ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, ma qbel ad naweḍ ɣer tririt s iseqsiyen-agi imezwura i ɣ-d-iwwḍen i tṣebḥit-agi. Tesɛa asiwel nniḍen, Nadir? Ad d-nerr ma ulac. Faḍma, lxir? Axir a yelli. Mreḥba. Yesselmek a yelli. Kem yuɣ wara. Yesselmek, ṣaḥḥa a yelli. Anɛam, tesɛiḍ iseqsiyen a Nna Faḍma? Akked ccix, ṣaḥḥit a yelli. Kem-id yid-s. Ṣaḥḥit a yelli. Ulac aɣilif. Tura bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Anɛam. Ɣef la question-nni la semaine passée. Anɛam. Sawleɣ mi ur fhimeɣ ara la question-nni. D acu-t i d lɛadab lqber, d acu-t i lberzeq? Yerbeḥ, yerbeḥ. Yerna bɣiɣ la deuxième question, ma semḥem-iyi. Mi ara yeffeɣ lmeyyet, ẓriɣ-tt beddayen irkelli. Est-ce que yella di ddin-nneɣ neɣ xaṭi? Acu xeddmen, wacu uɣilif? Ttbeddayen, mi ara ssufɣen lmeyyet. Ttbeddayen, anɛam. Ttbeddayen irkelli, tilawin akk ttbeddayent. Tura bɣiɣ ad waliɣ ma yella di ccreɛ-nneɣ neɣ ulac. Neɣ d ayen kan d lɛada kan. Lɛada, anɛam. Voilà, c'est tout. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yesselmek. Ṭawel leɛmer-ik a mmi. Amin ajmaɛin. Nruḥ di laman. Lwennas, ɛelxir. Ɛelxir a Lwennas, mreḥba. Axir, axir fell-awen. Axir lɛafiya, axir. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Yerbeḥ, aql-ak-id srid yid-s. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Acḥal ayagi ur ken-ṭṭifeɣ ara. Sɛiɣ lproblème deg uxxam akked warraw-iw. Aql-i 10 iseggasen ayagi. Ncallah. 10, lxir ad tafemt. 10 iseggasen, 10 iseggasen ayagi, ur setteɣ lqut n tmeṭṭut, ur briɣ-as, 100 tikkal i s-briɣ. Alors lmakla-ines ur setteɣ ara lmakla-ines, setteɣ di berra, bac ad s-bruɣ. Acḥal, semmeḥ-iyi, tebriḍ-as? Llant yessi deg uxxam, tura aql-i, tudert n weqjun deg uǧangal. Ḥaca ssamɛin. Semmeḥ-iyi, tebriḍ-as i tmeṭṭut-ik yiwen ubrid? Ah? Yiwen ubrid i s-tebriḍ, neɣ amek? D abrid i s-tebriḍ. Yiwen ubrid, tebriḍ-as yiwen ubrid. Yiwet tikkelt neɣ? Yiwet tikkelt. Waḥed xemsa tikkal. Ur truḥeḍ ara yeɛni ar juge de paix, ulac ayen yellan di... S wawal kan. S wawal. Anɛam? Neɣ kemm s wawal kan, ur tewwiḍem ara ar juge. Ur tewwiḍem ara ar juge de paix. S wawal kan. S wawal kan. I xemsa tikwal-agi, amek i tebriḍ? Telliḍ yeɛni terfiḍ, terfiḍ ara, amek, ɣef tikkelt? Wallah ma selleɣ, ḥacakum, ur selleɣ ara mliḥ. Semmeḥ-iyi kan dqiqa. A Lwennas. Ad kkseɣ les écouteurs-agi. A Lwennas, i tselleḍ? Lberyan-agi tebriḍ i tmeṭṭut-ik xemsa iberdan, ma terfiḍ neɣ ma msetbat? Sefhem-aneɣ-d amek, ma ulac uɣilif. Ay d-tselleḍ? Waḥed. Ay d-tselleḍ a Lwennas? Anɛam? Nniɣ-ak, yeqqar ccix lberyan-agi tebriḍ i tmeṭṭut-ik, ma msetban neɣ serfu-ten i d-tenniḍ, ma terfiḍ ma i d-tenniḍ. Nennuɣ, nennuɣ, briɣ-as waḥed 10 tikkal, ṣafi 10 snin ayagi, lmakla-ines ur tetteɣ ara, ur tetteɣ di berra. Divorciɣ, ɣaḍent-iyi yessi, ad ttneggirent. Tura qqimeɣ, ur iban ubrid ara awiɣ. Tura d acu i d aseqsi-inek, ma ulac uɣilif a Lwennas? Sefhem-aneɣ-d aseqsi-inek, d acu tebɣiḍ ad k-d-nǧaweb. Bɣiɣ ad s-d-bruɣ. Sɛiɣ yessi, ulamek ad s-bruɣ, ulamek ad tt-ǧǧeɣ, aql-iyi ur mmuteɣ ur ddireɣ. Lmakla weḥd-i, ttiliɣ weḥd-i. Ad tesleḍ, ncallah, tiririt cwiya kan, ncallah. Ncallah ad d-ifk Rebbi ayen yelhan, Dda Lwennas. Sɛa Murad. Murad, ar lxir a Murad. Mreḥba. Axir, axir a weltma. Mreḥba yes-k. Atan srid yid-k Ccix Burbiya, ma bɣiḍ ad testeqsiḍ, anɛam. Ad steqsiɣ, Ccix. Anɛam, yerbeḥ. Nekkini ttuẓameɣ, ur ttẓallaɣ ara. Yeǧǧuz neɣ xaṭi? Anɛam, tura ad tesleḍ tiririt, ncallah. Aya, ṣaḥ. Ad nebdu di tiririt ɣef iseqsiyen-agi i d aɣ-d-iwwḍen i tṣebḥit-agi, ar deqqal ad nuɣal ar ɣer-wen deg uḥric wis sin, ad neṭṭef isawalen-nwen dima ɣef lmuji n ṛṛadyu n Tizi Uzzu di tedwilt n tcerɛit d ddin. Nesɛa asiwel amenzu n Nasima i d-iseqsin ɣef yemma-s d tamuḍint, lḥemdullah, ad s-d-ifk Rebbi ccfa, ur ntettu ara imuḍan anda ma llan, ad sen-d-ifk Rebbi ccfa s lɛejlan. Twalaḍ ɣef Remḍan i d-tenna aseqsi-ines a Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, acu ad s-tiniḍ? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ncallah ad ibarek Rebbi di lweqt-nni, ncallah, di tedwilt-agi, d wid-agi i d-iseqsayen, i yettmeḥsisen, wid ibedden ɣef tedwilt-agi, ncallah. Ncallah. Ass-agi n lǧumuɛa. Tamezwarut, Nasima, aseqsi-ines, tella tehlek, lḥemdullah, Rebbi yecfa-tt, yecfu akk imuḍan. Yeɛni tella ur tezmir ara ad tuẓum. Ini-as ṭṭbib ur ttuẓam ara. Ur tuẓam ara, nnan-as ilaq ad tfeddiḍ, tefkeḍ lfidya, yeɛni teččeḍ meqqar, yeɛni imeɣban, yal ass, yal ass, 30 yum, ad tessufuɣ akkagi mu neqqar lfidya, i wagi, i wakken, yeɛni, amzun tuẓam. Akka i yella di ddin, win yellan yehlek, win yellan d amsebrid, ur yezmiren ara, ففدية طعام مساكين. Wagi d Rebbi i t-id-yennan, lfidya-agi tella deg wawal-is di Lqur'an Lkarim. Texdem akka, mbeɛd tkemmel kra n wussan, tuɣal, yeɛni, tezmer ad tuẓum. Tefka-as-d Rebbi tazmert. Tefka-as-d Rebbi tazmert, tuẓam aseggas wis sin, tuẓam aseggas wis tlata, tura llan kra i s-yennan ilaq ad tɣermeḍ ussan-nni i iɛeddan. Tura tamsalt am tagi, ma d-taseḍ ad twaliḍ, Rebbi sebḥanu, ma k-id-yini xdem akka, ma ur tezmireḍ ara xdem akka, Rebbi sebḥanu, xlaṣ, nniya-inek teṣfa, txedmeḍ lwajeb-inek. Tura ma tebɣa ad tekkes ccek, ad tuẓum yiwwas, merra merra yiwwas, alamma tekfa-ten mačči aṭas. Maɛlic, yeɛni, wagi ma d-tiniḍ iḥtiyaṭan. Iḥtiyaṭan i s-qqaren lɛulama, yeɛni ad tekkes ccek. Walakin di lweqt-nni, atan ṭṭbib yenna-yas belli ur tizmireḍ ara ad tuẓumeḍ. Asmi truḥ ar lfidya-agi, ur truḥ ara kan akka. Ur truḥ ara xaṭer yenna-yas tzemreḍ, xaṭer ukan i s-yenna tzemreḍ, wagi dagi imusnawen qqaren-d belli wagi ur truḥ ara ar lfidya, ad yerǧu alamma, yeɛni, yusa-d lweqt anda yezmer ad yuẓam, ad yuɣal ad yuẓum. Axaṭer tuẓumin ur tɣelli ara, ur iɣelli ara ṣṣawm n ccehr uggur n Remḍan, alamma ur tezmireḍ ara. Ɣef wagi s-qqaren kra belli ad tɛawdeḍ, axaṭer tuɣal-d tazmert-nni. Yuɣal tazmert-nni. Tagi tettemcabi aṭas ar temsalt asmi llan kra n ṣṣuḥaba ffɣen deg ubrid, mbeɛd gar-asen walan ulac aman, tiyemmen, tayammum d lbadil, c'est un remplaçant n lwuḍu. La même chose, lfidya, c'est un remplaçant n ṣṣawm. Ma ur tezmireḍ ad tuẓameḍ, ad tesbeddiḍ. C'est la même chose, ma ur tezmireḍ ara ad tesxedmeḍ aman neɣ ulac, ad txedmeḍ tayammum. Asmi kemmlen, lḥan cwiya, ufan aman. Llan kra nnan-asen, atan lweqt ur ifat ara, tura ad nɛawed lewḍu, ad nɛawed taẓallit. Wiyaḍ nnan-as ur nettɛawad ara, xaṭer di lweqt-nni mi ntyemmem nella ulac aman. Mbeɛd mi i d-usan ar Nnbi ucbiḥ, ḥkan-as tamsalt-agi, yenna-yasen, ma yella d kunwi i iɛawden, falakum l-ajr marratayn, tesɛam sin lujur, xaṭer tẓallem taẓallit s sin iberdan s nniya yeṣfan. Ma yella d kunwi ur ɛawden ara, kunwi laqad aṣabtum ssunna, yeɛni ukan lliɣ nekkini akken ad xedmeɣ, ur ttɛawadeɣ ara, xaṭer taẓallit yiwen ubrid ad tt-iẓẓal yiwen, ma yella llan deg-s ccuruṭ, llan larkan, ur tettɛawadeḍ ara. Ulac ɣef wacu ad tettɛawdeḍ. Yenna-yasen, fa antum aṣabtum sunnata, amma antum falakum l-ajr marratayn. F annect-agi, tamsalt-agi tettemcabi ar wannect-agi, ma yella tɛawed, yeɛni yelha, ur tɛawed ara, ncallah Rebbi yetqebbel minha. Yerbeḥ. Wagi d aseqsi n lfidya, i wagi d-hḍer, nruḥ ar Wahiba, Silat Ṛṛaḥim. Dihiya neɣ Wahiba? Dihiya, semḥ-iyi. Dihiya testeqsa-d yiwen useqsi tamezwarut ɣef, yeɛni, idammen. Ɣef idammen. Ɣef idammen, ayen i d-yeǧǧa Rebbi sebḥanu, tasa d way turew. Tasa d way turew. Wagi d lferḍ, d lwajeb i wakken ad testeqsiḍ ɣef imawlan-ik, ad testeqsiḍ ɣef yessetma-k, ɣef atmaten-ik, ɣef leɛmum-ik, ɣef lexwalin-ik, wigad-agi akk icudden ar tyemmat neɣ ar ubabat, d lwajeb ad nesteqsi fell-as. Wagi mu neqqar ṣilat ṛṛaḥim. Ṣila ay naṣil, ad nruḥ. Wagi mu neqqar ṣila, ad nruḥ, yeɛni ur ngezzem ara. Ma yili yiwen akken ur ttezziɣ ara ad d-ẓureɣ, d wagi i igezmen ṛṛaḥim. Wagi, yeɛni Rebbi yenna-d, la, di lḥadit n Nnbi ucbiḥ, la yadxulu lǧanna qaṭiɛ raḥimin. Ur ikeččem ara lǧennet win igezmen, yeɛni tawacult-ines, win igezmen idammen. Weltma-tneɣ-agi Dihiya, ur tewwiḍ ara wannect-agi, tenna-d kan tura, merra merra, ma yella iǧuz, yeɛni ulac lweqt, ad s-nessiwleɣ s tilifun. Iǧuz ad tessiwleḍ, walakin di kra n lmunasabat, ilaq ad truḥeḍ, ama d-tiniḍ di lferḥ neɣ di lqerḥ, yiwen ad iruḥ, ad ibedd. Ma yeqqim aṭas ur iruḥ ara, iwala belli iferreṭ, ilaq ad iruḥ, ad yaweḍ. Ma yella merra merra akka, ad isawel s tilifun, ulac fell-as, axaṭer ur yegzim ara tawacult. Wagi ur yesɛi ara ddnub, axaṭer yeẓra belli kan ṛṛaḥim-ines tesɛa azal ar Rebbi sebḥanu, ṛṛaḥim muɛellaqa bi ɛerc ṛṛeḥman, ṛṛaḥim-agi ad d-iseqsi Rebbi fell-as yiwwas, ad d-iseqsi amek i d-yusa di laya, ar irkelli daw larḥam tus'alun, ha? Laya waḍḥa, belli kan Rebbi ad d-iseqsi ɣef temsalt-agi. Ad d-iseqsi. Ay win i yesɛan tawacult, ama d ababat, ama d tayemmat, ama d atmaten, ama d tisetmatin, ad d-iseqsi fell-asen. Ad d-yini tẓurem neɣ ur tẓurem ara, teǧǧam neɣ ur teǧǧam ara. Wagi, yeɛni, d aseqsi akka ad d-iseqsi Rebbi ɣef aṭas n temsalin, ɣef tẓallit, ɣef Remḍan, ɣef kada, ad d-iseqsi ɣef ṣilat ṛṛaḥim. Ɣef annect-agi, yeɛni, الذي تساءلون به والأرحام. Voilà, akka d-yusa laya. الذي تساءلون به والأرحام. Rebbi ad d-iseqsi fell-as. Donc, iǧuz ad txedmem akkagi, walakin ur tt-tgezzem ara, u ad truḥ anda i ilaq. Amek i qqaren akkagi, لا إفراط ولا تفريط. Ad nili di lemmas kan, d talemmast. كنتم خير أمة أخرجت للناس. Rebbi yenna-d umma-agi, umma tineslemt, أمة وسطا. وكذلك جعلناكم أمة وسطا. Lmeɛna-ines, anda ur twaɛaḍ ara, ad tessiwleḍ, anda twaɛaḍ, ad tẓureḍ. Ad yaweḍ uḍar-ik. Hada. Tenna-yak teɣli-as-d tadist, tebɣa lukan ad yili akkagi win as-idɛun, wakken ncallah ad tt-id-irzeq Rebbi s dderya. Ncallah, ncallah. Amin, Rebbi wid yellan akk i temsalt-agi, ncallah. Ad isebbet, ncallah, llufan-ines, ncallah. Ncallah ad tt-id-yerzeq, هو خير الرازقين. Ncallah ad tt-id-yefk Rebbi, amek i d-yusa di lḥadit-nni, رب هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. Rebbi, keččini tselleḍ-d, keččini tqerrbeḍ-d, u kečč i d-yennan, ادعوني أستجب لكم, tenniḍ-aneɣ-d, dɛum-iyi-d, ad wen-d-stajbeɣ, atan a Rebbi nedɛa-k-id, ncallah, i yakk wigad-agi, yeɛni, yesɛan ugur, i wakken ad yeṭṭef llufan, ncallah, ad t-itebbet Rebbi deg uɛebbuḍ, yeɛni, di ṛṛaḥim, i wakken ad t-ikemmel Rebbi, ncallah, ad ten-id-yerzeq Rebbi s dderya ṣṣalḥin, ncallah. Ncallah, amin. Nruḥ ar Nadya, Nadya tenna-yak teggul teḥnet, d acu i d lḥukm-ines? Truḥ ar yiwen n uxxam, ur tkeččem ara ɣer-s. Tura, win i yeggallen ur ixeddem ara ayen yelhan. Obligé ilaq ad yuɣal ad iḥnet, yeɛni yesɛa lkeffara, keffarat lḥint, yeɛni ad yerẓ awal-is. Wagi obligé, ilaq ad yerẓ, axaṭer d lxir. Af ayen yelhan, af lxir. U teḍra, newwi-d aṭas iberdan, tamsalt n Sidna Abi Bakr Ṣṣeddiq, lxalifa wis sin, lxalifa amezwaru, beɛd Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi yeggul ur yettṣeddiq ara ɣef yiwen wugur, yeḍra akkagi, yerfa, yenna-yas ur tezziɣ ara ad ssufɣeɣ ṣṣadaqa ɣef umeɣbun-agi. Asmi d-tenzel aya, tenna-yas: لا يأتل أولو الفضل منكم والسعة. Yenna-yas, yeɛni, ilaq ad iggal win yesɛan lfeḍl, win yesɛan azal, ur ixeddem ara lxir. Dɣa inneɣnuɣ, inneɣnuɣ Abu Bakr, yufa belli c'est pas possible ad iṣubb ar lmustawa-agi. Iṣubb-d iman-is. Iṣubb-d iman-is. Yenna-yas Ṛebbi, sali-d iman-ik. Ṣeddeq ɣef igad illa ṣeddiqen. Ula winna ma yerfa-k-id, yenna-d ayen n dir fell-ak, keččini sɛu nniya, ṣeddeq. D Ṛebbi i yettǧazin, d Ṛebbi i yettakkan leɛdab i win i k-iḍelmen, ya Aba Bakr. Dɣa yenna-d: والله سأعود أنفق عليه. Yuɣal, yeɛni, yettṣerrif fell-as, yettak tin n Ṛebbi sebḥanu. Mbeɛd, iruḥ ɣer Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas: tesɛiḍ lkeffara, xaṭer laya waḍḥa. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهلكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة. Yefka-yas-d Ṛebbi amek ay yexdem. Ma yella yesɛa idrimen, ad issečč 10 imeɣban. 10 imeɣban ad ten-issečč. Wagi ma teggaleḍ, ma teggaleḍ ur txeddmeḍ ara, yeɛni, lxir, neɣ txeddmeḍ ara taɣawsa, ayen yelhan, mbeɛd tuɣaleḍ, terẓiḍ awal-ik, tuɣaleḍ ad txedmeḍ ayen akken i d-tenniḍ ur xeddmeɣ ara. Wagi yesɛa meqqar keffarat lḥint, yeɛni yesɛa ayen i ilaqen ad t-yexdem i wakken Ṛebbi subḥanahu ur yettwaḥaseb ara. Tamezwarut ad issečč 10 imeɣban. Ma yella yebɣa d llebsa, yesɛa llebsa telha, zeddiget, tajdidt, ad tt-iṣeddeq ɣef 10. Yeɛni awsaṭ, mačči obligé tili tin yeɣlayen, tili d talemmast, daymen d talemmast. Tḥerri raqaba, ulac di lweqt-agi. Ma yella ur yesɛi ara, ur yufi ara, فصيام 3 أيام. Dinna ad nuɣal ar tuẓumin n tlata wussan. Tlata wussan-agi, ad ten-yuẓum am tamɣart deg uxxam, am yiwen ur ixeddmen ara, am yiwen ur yesɛan ara, am yiwen, wagi amek i s-ihwa ad ten-yuẓum. Ma yebɣa ad ten-ifreq, ad ten-ifreq. Ma yebɣa ad ten-yuẓum ɣef tikkelt, ɣef tikkelt, mačči d ḥaǧa aṭas. Akka i texdem, yeɛni, weltma-tneɣ i d-iseqsan ɣef useqsi-agi. Yelli-s, yelli-s ɣef uberru. Lberyan, tebra. Aberru, tamezwarut tenna-d lkaɣeḍ n uberru, lkaɣeḍ juge de paix, le juge, yeffeɣ-as-d di octobre, ma yella fehmeɣ, octobre-agi, ccher n octobre-agi, walakin aberru, ur neẓri ara melmi i s-yebra. Nekkni ad neḥseb i melmi i s-yebra. I melmi i s-yebra i ḥettben lɛulama. Ayɣer? Xaṭer yezmer ad yili ugur di ltribunal ur d-itteffeɣ ara. Yezmer ad yeqqim aggur, sin, xemsa, sebɛa, xemsa agguren, tɛedda lɛidda. Ma iɛeṭṭel, tɛedda lɛidda. Ɣef wannect-agi nekkni ad neḥseb asmi s-yebra. D win ay d amezwaru. Ma yella d-yuɣal ara ar ɣur-s, ɛeddan tlata igguren, ça y est, tuɣal mačči d tameṭṭut-is. Tlata igguren. Tlata i d-yenna Ṛebbi i Lqur'an Lkarim, wagi d awal n Ṛebbi subḥanahu di nnesxa: والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. Tlatata quru'in-agi di lluɣa lɛarabiya, tutlayt taɛrabt, lmeɛna-ines s teqbaylit, tlata igguren, environ 3 mois, ad ilin d lachur lqamariya, yeɛni igguren inselmen lmeɛrufin. Wigad-agi tlata igguren seg wasmi i s-yebra. Ad ten-teḥseb. Yiwen, sin, alamma wwḍen. Ma yella yewweḍ-d lweqt-agi n décembre, décembre-agi, anda tebɣa ad texdem, yeɛni ad tezweǧ, ad tɛawed, ad texdem, yeɛni, lfatiḥa, lɛeqd, u ɛeddan tlata igguren-agi, iǧuz. Ma yella mazal, ur iǧuz ara. Xaṭer llan tlata igguren, ilaq ad teqqim tlata igguren tameṭṭut. Ad teḥseb seg wasmi s-yebra s yiles. Seg wasmi s-yebra s yiles. Ur yuɣal ara ar ɣur-s. Xaṭer ma yella yuɣal ar ɣur-s, atan yerẓa aberru-nni amezwaru. Ilaq ad neḥseb s uberru wis sin. Ilaq ad nili précis di temsalin-agi. Fac-agi timsalin-agi aṭas i d-nenna iberdan a Racida, ilaq ad ilit si berra tilifun. Fiɣer, xaṭer llan iseqsiyen, ad testeqsiḍ. Est-ce que yiwen ubrid yebra? Est-ce que i melmi? Acḥal i yellan gar aberru amezwaru d wis sin? Acḥal tikwal am win i d-iseqsan akken, ur neẓri ara. Hal tara ɣef tikkelt, neɣ mačči ɣef tikkelt. Aṭas n temsalin i icudden ar uberru, walakin madam aseqsi-ines nefhem-it mliḥ, atan nǧaweb-it-id s, yeɛni, s lḥaǧa, yeɛni, ibanen. Ncallah ad d-ifk Rebbi ayen yelhan. Nruḥ ar Linda. Ala a ccix. Tagi yettemcabi, Linda, swaswa, yettemcabi aseqsi wis rebɛa. Yeɛni tenna-d asmi lliɣ mecṭuḥa, xedmen fell-i lfatiḥa, mi kini fehmeɣ c'est les fiançailles. Xaṭer mi tt-nesteqsa, nenna-yas, mi d-usan, fkan-d awal. Awal aḥerri. Aḥerri-agi mačči d lɛeqd, mačči d lḥaǧa yettarran tameṭṭut ur tezmir ara ad tezweǧ après. La, yezmer ad yuɣal urgaz ar deffir, tezmer tameṭṭut ad tuɣal ar deffir. Zemren ad msefhamen i sin, ad mfaraqen, بالتي هي أحسن, kul yiwen ad iruḥ deg ubrid-is. Tagi mu neqqar lxiṭba, lxiṭba nekkini fehmeɣ, c'est des fiançailles. Asmi tella tmecṭuḥ, fkan-d awal, usan-d i wakken ad tt-xeṭben, qeblen, akid belli qeblen, yeɛni c'est sûr, mqabalen, walakin mazal ur ruḥen ar lǧameɛ i wakken ad frun tamsalt, ad t-seǧǧlen. Donc, lfatiḥa tis snat i texdem, d tinna i iṣeḥḥan, xaṭer tkemmel, xedmen lɛaqd, xedmen ccuruṭ, kada. Ma tamezwarut-nni, c'est des fiançailles, donc, لا يبطل العقد wis sin. Tanemmirt, Ccix. Nruḥ ar usiwel nniḍen, Ḥsen seg Waḍiyen. Ha lxir. Axir fell-awen. Mreḥba, Ḥsen, axir, ɛeslama. Ccix. Axir, lɛafya, xir. Nnuba, yeɛni, tefreḥ-iyi. A Ccix, ad k-iɛuzz Rebbi. Kan, ncallah ad aɣ-d-tesleḍ. Amin, ad k-selleɣ. Bon, nekkni une association, ussan-agi yerza-d yiwen ar ɣur-neɣ, yesɛa tameṭṭut-is hospitalisée, Ɛmic Tafa. Alors, yesteqsi ɣef la transplantation du foie. Alors, ma d dinna, surtout meskin, ccɣel yuqeɛ mliḥ, nekkni ḥaǧa lqanuniya, ḥaǧa ama d ddin, ama d ayen nniḍen, on aimerait bien que des réponses, neɣ est-ce qu'il y a un gars i d-iqqnen les organes-agi qbel ad mmten, neɣ il y a l'organisme, ma ad sauver une vie, ma Ccix, d ayagi zemreɣ ad ak-d-iniɣ, netta ncallah ad ak-d-isel tura. Allah ibarek, ad k-iɛuzz Rebbi. Ncallah. Yerbeḥ ula ccɣel ifaḥsen. Ṣaḥa, Ccix, ṣaḥa. Akkagi tura, pour sauver une vie, ma d ayagi kan. Ncallah, ncallah. Tanemmirt. Ar deqqal ad nerr ɣef useqsi n Ḥsen dima. Ad d-nini ad d-ifk Rebbi ccfa i yimuḍan, ncallah, s lɛejlan. Aseqsi n Yusef ur t-nefhim ara, Ccix Burbiya, ur d-isefhem ara aseqsi-ines akken ilaq. Ṣṣeḥ. Nessaram ad d-iɛiwed, akken i fehmeɣ, llan kigi iqejjan akken i neqqar, ḥacakum neɣ acu, yenna-k ad awiɣ un vétérinaire ad ten-kkseɣ, yugad ɣef ixeddamen-is, meɛna ur t-id-nefhim ara akken ilaq, ma yesɛa ddnub neɣ ala, ad d-iɛiwed ncallah i wakken ad s-d-nessefhem. Tura yezmer ma tzemreḍ ad tenɣeḍ, neɣ ad sen-txedmeḍ. Tura, acu yellan di ddin ɣef lḥayawan? Ḥayawan. Atan Rebbi yefka-yas azal-is, azal, yeɛni ameqqran, armi d-yenna ukan d taweṭṭuft ad tenɣeḍ, ur yeǧuz ara. Ḥram. Wagi ma d taweṭṭuft. Asmi winna iruḥ yesserɣ akkagi aweṭṭuf, ini-as Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, amek ad tesserɣeḍ akkagi aweṭṭuf? Ini-as, لا يحرق بالنار إلا صاحب النار. Ala Rebbi subḥanahu yawm lqiyama, mačči di ddunit akk. Ini-as ḥram, am acu i txedmeḍ akkagi, ur xeddem ara akka. Tameṭṭut-nni i yenɣan, i iḥeṛṛan tamcict deg uxxam, ini-as, دخلت امرأة النار. Tekcem ar times. Ɣef ddra n temcict-nni. Di lḥadit wis tlata, win akken i ikecmen ar yiwen n lbir, yewwi-d aman, xaṭer yufa dinna, yeɛni, amek i qqaren, ḥacakum, aqjun dinna, yeqqim ad immet, akkagi, seglaf aṭas, ulac aman, yefka-as aman, yenna-yas, دخل الجنة. Yekcem-it Rebbi lǧennet, axaṭer ɣef udem, yeɛni, n uqjun i d-islek, i iwala ṛṛaḥim-ines, alammi s-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas, kunwi ad d-iselken akkagi, anda tella une vie, une vie akkagi, yenna-yas, yesɛa lajer, yezmer ad t-yekcem Rebbi ɣef lajer-nni ar lǧennet. Tagi d tamezwarut tban. Ama tura ad yili lḥayawan ad iḍur lɛebd, yezmer ad t-iḍur, yezmer ad t-ikerrec ad immet, yezmer, wagi yeǧwez ccṛeɛ n Rebbi subḥanahu i wakken ad t-nekkes, axaṭer-nni yettḍurru imdanen, wagi ilaq ad s-yerr lḥedd-ines, وقد أجاز الإسلام di aḥadit aṭas, قتل الكلب العقور, isem-as Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, lkelb lɛaqur, win inecfen. Aqjun ma yencef, ilaq ad tenɣeḍ wagi ṣṣeḍ, ilaq ad tenɣeḍ, yella lḥadit fell-as. Ma yella d wagi i yeqsed gma-tneɣ Yusef, wagi ulac fell-as ddnub. Ma yella d win yesɛan bab-is, kul yiwen ad t-yawi, ad s-yexdem le vaccin. C'est connu, yexdem le vaccin i wakken, ula ma yella, yeɛni, yennal amdan kada, ur yettmettat ara, mara xaṭer ḍerru-d kra twaɣitin timeqqranin s wigad-agi ma yella ur s-nerri ara tilisa-nsen. Ma yella kan nefhem, yeɛni, aseqsi n Yusef. Ccix Ɛebderreḥman Bubi, ad nruḥ ar Ǧamila. Ǧamila, twalaḍ testeqsa-d ɣef tẓallit. Tenna-k dduɛa di lɛica melmi ad texdem akka? Tura amek i neẓra nekkni? Tura, ddeɛwat aṭas i yellan. Ddeɛwat, ma yella teqsed ddeɛwat-nni-ines, i melmi ad tedɛu? Yiwen ad idɛu i melmi yedɛa Rebbi ad s-d-istajeb. Ama uqbel taẓallit, ama mbeɛd taẓallit, ama ma tili tesǧed, terra aqerruy-is di lqaɛa, ama ma tekfu ad terfed ifassen-is. Xaṭer yella, yeɛni, laḥadit aṭas, Nnbi ucbiḥ yerfed ifassen-is di aṭas n lmunasabat, u aṭas n lewqat, u aṭas imukan anda i d-yerfed ifassen-is ad idɛu Ṛebbi sebḥanu, u yella yeqqar-asen win irefden ifassen-is di ddeɛwa, Ṛebbi yettsetḥi i wakken ur s-d-istajab ara. يستحي الله أن يردهما صفرا. Fa Ṛebbi sebḥanu, ma terfeḍ ifassen-is, netta yenna-yak, وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Yenna-d ay dɛun nekk qerbeɣ ɣur-sen, ad sen-d-stajbeɣ. Idan ddeɛwa ur tesɛi ara amekkan akkagi s lxuṣuṣ neɣ lweqt. Neɣ lweqt, neɣ. Ur tesɛi ara. Tagi d tamezwarut ma nhedder ɣef ddeɛwat بصفة عامة, en général. Mais ma yella nhedder ɣef kra n ddeɛwat i yella yedɛu Nnbi ucbiḥ, oui, llant. Ma yekfa taẓallit, yella yeqqar: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Iqqar-as: a Ṛebbi, ɛawen-iyi i wakken ad k-dekreɣ, i wakken ad k-cekkreɣ, i wakken ad k-id-dekreɣ, i wakken ur k-tettuɣ ara, a Ṛebbi sebḥanu. Wagi yedɛu-t. Yella yeqqar-as yiwen uṣaḥabi, وهو معاذ بن جبل, d aṣaḥabi meqqren, yenna-as: يا معاذ إني أحبك, ḥemmleɣ-k aṭas. Yenna-as: وأنا كذلك أحبك يا رسول الله, ula nekk ḥemmleɣ-k. Yenna-as: idan ma yella tḥemmleḍ-iyi, ur tettu ara ad d-tiniḍ ddeɛwa-agi d-nenna akka tura. Kul ma tekfu taẓallit, ad d-tiniḍ: a Ṛebbi, ɛawen-iyi i wakken ad k-id-dekreɣ, i wakken ad k-cekkreɣ, i wakken ur k-tettuɣ ara. Akka yeɛni yella yedɛu kul ma yekfu taẓallit. Yella yeqqar-asen tani: rnum, steɣfrem Ṛebbi sebḥanu i wakken ad wen-isemmeḥ ayen i txedmem kul ma tekfum taẓallit. Ini-d: أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. U nekk Leqbayel, si zik ma kfun taẓallit, xeddmen ddeɛwat-agi irkelli, ttṣallin ɣef Nnbi صلى الله عليه وسلم irkelli. Donc, yella aṭas n ddeɛwat n lxir ma tekfu yal taẓallit. Mačči d lɛica kan, yal taẓallit. Tezmer ad tedɛu n lxir, ad tedɛu ma tekfu taẓallit. Ncallah. Ad iqbel Ṛebbi, ncallah. Nruḥ alma d zzwaǧ, daɣen i tamsalt-agi n zzwaǧ ɣef mmi-s i d-testeqsa tagi, tenna-yak yeɣra Lfatiḥa, mbeɛd iɛawed zzwaǧ kif kif akked Linda, tamsalt-agi dima. Maɛlic, ad s-d-tɛawdeḍ a ccix. Dima d Ǧamil i d-iseqsan ɣef mmi-s. Tenna-yak yezweǧ s Lfatiḥa, yeɣra Lfatiḥa fell-as, daɣen iɛawed zzwaǧ daɣen, ur tefsix ara Lfatiḥa-nni. Tura Ṛebbi sebḥanu di Lqur'an Lkarim, timsalin-agi ifṣel-itent, isemma-yas lmithaq lɣaliḍ i zzwaǧ, mačči d lleɛb. Yuba ṣṣbeḥ ad ifteḥ, tameddit ad yuɣal deffir, azekka ad d-isawel, ad sen-yini uɣal ar deffir, am tura amek tḍerru. Zik d awal, llan les témoins, llan ccuhud, llan imeqqranen n taddart, llan imɣaren, llan imusnawen, yella ccix, yella limam. Ce n'est pas que à la légère. Yuɣal à la légère, ccɣel-agi. Wagi d anda ulac ddin, c'est à la légère. Pourquoi ? Parce que, ama d-tiniḍ, ḥaǧa simple. Di tmura-agi nniḍen anda ulac, yeɛni, ddiyana meɛrufa, la ddiyana tamasiḥit wala ddiyana tineslemt, bac ad d-nini. Ad tafeḍ ass-agi ad yezweǧ, azekka ad yebru, sel azekka. Qqaren-ak yuɣal normal. Nekni non, Ṛebbi isemma-yas lmithaq lɣaliḍ. Tesɛa lqima, xaṭer-nni snat twaculin, ce n'est pas deux personnes, amek i fehmen kra, c'est pas individuel, c'est pas de l'individualisme. Tagi d tawacult. Fkiɣ lweɛd i la famille, twacult. Fkiɣ ccuruṭ, fkiɣ lɛahd i Ṛebbi sebḥanu. Yeɛni qqimeɣ aṭas, cawreɣ aqerruy-iw, axxam-iw, est-ce que d tagi i ilaqen, d wagi i ilaqen. Nɛedda neqqar lxiṭba, aṭas n temsal, ur ilaq ara kan tafeḍ ad ifsex yiwen lxiṭba-agi mi yebɣa, ad yuɣal ɣur-s mi yebɣa, ad yuɣal d lleɛb lecɣal-agi. Ṛebbi isemma-yas lmithaq, u yeqqar-d isemma-yas d lɛahd, isemma-yas d lɛaqd, وأوفوا العقود إن العهد كان مسؤولا. Ccɣel-agi irkelli, ilaq yiwen ad sen-yefk cwiya azal. Ma yella iwala belli mačči d tagi i ilaqen, yeɣleḍ, neɣ ur mseqbalen ara, neɣ mačči kif kif, mačči d tamtilt-is nettat, ama netta, mačči kif kif, ad as-ibru, ad as-yini briɣ-am, ilaq ad as-yini briɣ-am, axaṭer Ṛebbi yeqqar-d: ولا تجعلها كالمعلقة. كالمعلقة. Ad tt-iɛelleq. Ad tt-iɛelleq, ur yeǧuz ara, ini-as-d, axaṭer Ṛebbi sebḥanu, ini-ak wagi d ḍḍulm, aql-ik tḍelmeḍ tameṭṭut-agi, ini-as: فقد ظلم نفسه. Yeɛni akken d-yenna di laya, win ay ixedmen annect-a, yeḍlem iman-is. Ṛebbi sebḥanu ad t-iḥaseb, ad t-iɛeteb ɣef annect-agi. Ma yella iwala lmektub yekfa, ad s-ibru. Axaṭer aṭas i ixeddmen akka, bac am d-iniɣ. Xaṣatan ma yella nettat tebɣa berru, netta ur yebɣi ara, ad s-yini ad teǧǧ akka. Ḥram annect-nni d wannect-agi. Ɣef wayɣer? Axaṭer wagi yusa-d s lbeɣḍ deg wul-is. Lbeɣḍ, yebɣa ad yexdem akka, ur ilaq ara. Wagi, yeɛni, d ayen, yeɛni, i iḥeṛṛem Ṛebbi sebḥanu, u Lqur'an Lkarim ṣṣariḥ deg wannect-agi, yenna-d: لا تجعلها كالمعلقة، يعني لا هي متزوجة ur tezweǧ ur tebra. Ad s-ibru wagi, ad iruḥ ar tis snat-agi i yebɣa ad izweǧ yid-s. Ncallah. Nruḥ arma d Nna Faḍma, anda d-testeqsa, tuɣalen-d iseqsiyen-nni, tenna-k ɣef ɛadab lqabr, dima testeqsay, tebɣa ad tefhem akk lberzax. Tura lberzax di tutlayt taɛrabt, lberzax ma yili d amruj gar sin imukan, yeɛni syagi yella akal, syagi ulac akal, sihna yella wakal. Ṣafi, d amruj gar sin. Wagi umi neqqar di lluɣa lɛarabiya lberzax. Lberzax d amekkan, yeɛni iṣubben ɣef sin imukan. Wagi isemma-yas Ṛebbi, xaṭer aẓekka, justement, yusa-d gar amekkan akked amekkan. Ilaq ad nexdem, ad iṣubb i wakken ad nerr win yemmuten. Akka i d-ifka Ṛebbi sebḥanu ad nexdem i win yemmuten. Wagi umi neqqar lberzax. Wagi lberzax, wagi lmeɛna-ines. Ama leɛdab, wagi d leɛtab i yettilin di lberzax, justement. Leɛtab i yettilin deg uẓekka. Wagi hedṛeɣ fell-as di tedwilt i iɛeddan. Ama nettat tebɣa ad tefhem acu lmeɛna-ines بالضبط lberzax d wayen lmeɛna-ines. Yerbeḥ, tenna-k-d ɣef lɛadad lwuquf. Tubdin-agi ma suffɣen lmeyyet, wagi mačči d lɛada, wagi d ssunna, tagi d ssunna, d lḥadit n Nnbi ucbiḥ i yellan, yeqqar-d ilaq ad nefk azal i terwiḥt n lɛebd i yeffɣen, ṛṛuḥ, i nnefs i d-ixleq Ṛebbi sebḥanu, ma yemmet lɛebd, ilaq ad nbedd ma yekker ad t-nawi i wakken ad t-nemḍel. U d'ailleurs tella yiwet n lqissa telha mliḥ di temsalt-agi ad testeqsa weltma-tneɣ Faḍma, asmi d-tɛedda yiwet n lǧanaza n yiwen d awday, yiwen c'était un juif, un juif, tɛedda-d akkagi, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeqqim akked ṣṣaḥaba. Ibedd Nnbi ucbiḥ, ibedd, ikker, nutni c'est des juifs i iɛeddan, d iwdayen, wwin lǧanaza-nsen i wakken ad tt-meḍlen, ula d nutni meṭlen, axaṭer yella di ddiyana tayahudit neɣ di lmasiḥiya. Ikker Nnbi ucbiḥ. Mi tɛedda, yenna-yas yiwen n uṣaḥabi, yenna-yas: "Ayɣer i nekker? Yak wagi mačči d ineslem?" Yenna-yas Nnbi ucbiḥ, yenna-yas: "أليست هي روح؟" D ṛṛuḥ. Yenna-yas: "D ṛṛuḥ." Yenna-yas: "Nekker, axaṭer Ṛebbi yenna-d ilaq ad nekker i ṛṛuḥ. Ṛṛuḥ-agi d Ṛebbi i tt-id-ixelqen. Ama lɛadab neɣ leḥsab-ines, asmi ad d-tuɣal ar linsan-agi, ad tuɣal d lɛebd, win ad t-iḥaseb Ṛebbi. Ma d ṛṛuḥ," yenna-yas, "أليست هي روح؟" Dɣa ibedd Nnbi, idan Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettbedda i ṛṛuḥ. Ṛṛuḥ ma teffeɣ, ma ttawin lǧasad-agi, ma iṛuḥ i wakken ad t-meḍlen, yettbedda. Idan tagi d ssunna n Nnbi ucbiḥ. Ncallah. Nruḥ arma d Lwennas, twalaḍ taqsiṭ ad aɣ-d-iḥka, yesɛa 10 n dderya akked tmeṭṭut-is, twalaḍ yesɛa uguren, akka i ɣ-d-isefhem, ulamma akka d-nniḍ ilaq ad nẓer melmi, anwa lweqt, xemsa iberdan i k-iqqar isibra i tmeṭṭut-is, ɣef akken i nefhem, yella wugur gar-as netta akked tmeṭṭut-is. Acu ara tura, netta, anɛam, tagi yenna-d briɣ-as xemsa tikwal, xemsa iberdan. S reffu, xemsa dima. Tikwal, yella deg-s reffu, ur neẓri ara ɣef tikkelt neɣ mfaraqet xemsa-agi, hal tara kul yiwet i melmi s-ibra. Tura llant snat n lḥalat, ma yella yiwen yebra i tmeṭṭut-is, wagi xaṭer akka d-slen wigad-agi iberrun, ilaq ad ddar si nutni, mačči wagi, xaṭer wagi ma ur neẓri ara les détails-ines, mais widak i ɣ-d-isellen ilaq ad ẓren yiwet n lḥaǧa, belli tameṭṭut tesɛiḍ di ddunit-inek, tudert-ik, tlata iberdan. Trois fois yezmer ad s-tebruḍ, c'est tout. Mačči kul ass ad s-tiniḍ c'est tout, c'est tout, xaṭer wagi yettḍurru. Yal tameṭṭut ad s-tiniḍ briɣ-am, ad tḍurreḍ-tt, tḍurreḍ-tt. Fa aberru yettili ma yili tekfa tudert n ṣṣeḥ. D ugur ameqqran ur nezmir ara ad s-d-naf, yeɛni. Yuɣal d tannumi, semḥ-iyi. Tuɣal d tannumi. Ad irfu kan ad s-yini briɣ-am. Acu lmeɛna? Wagi d leḥram annect-ilat, mačči d aberru wagi. Wagi qqaren-as ay leɛb s wawal n Ṛebbi sebḥanu. Axaṭer wagi d awal n Ṛebbi, Ṛebbi t-id-innan. Yenna-d: "الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان." Di layat-is nniḍen i d-yusan après juste tagi, surat Lbaqara, anda d-iban belli deg tlata kan i yellan, yenna-as: "فإن طلقها", anda طلق مرتان, sin. Mbeɛd tis tlata yenna-d: "فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره." Mačči d leḥlal-is. Mačči d leḥlal akk i tuɣal. Yeɛni, ad d-iqqar Ṛebbi sebḥanu, fais attention. Tesɛiḍ tlata di tudert-ik, ula qqar ad ruḥent. Tga deg ma d-iniḍ, tebɣiḍ yiwen ubrid, un, moins un. Tesɛiḍ tlata, mi yuɣal moins trois, xlaṣ, tuɣal mačči d tameṭṭut-ik. D yiwen ubrid, atan grant-ak-d snat. Ɣef annect-agi ilaq yiwen ad yerr aḍar. Ma yerfa, sin iruḥ s axxam. Sin yesteɛfa, sin mbeɛd kada, ur nettemsefham ara, nekk akked-m kada. Mi ur s-iqqar ara briɣ-am. Ur s-iqqar ara briɣ-am. Mahma kan lmuckil, ula ma yerfa. Axaṭer ma yerfu yiwen i yeqqar briɣ-am. Ur yeqqar ara ma yili bien, tout, kulci ad d-ikcem akkagi, yefreḥ kada, jamais sin yiwen briɣ-am, netta yefreḥ. Netta tettaḍsa akk sin briɣ-am. Dima s reffu. Ça n'existe pas. Dima s reffu. S wurfan. Ɣef annect-agi s wurfan, ilaq yiwen ad yeṭṭef iman-is deg uberru, ilaq ara ad yebru i tmeṭṭut-is, Ilaq ad yili wagi d lḥel ad d-ittasen di la fin, llan waqil iseqsiyen. Nesɛa aseqsi n Ǧamila, semḥ-iyi a ccix, nruḥ ar Ǧamila, a lxir. A lxir. Mreḥba Ǧamila, ɛeslama-inem. Selmek. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Yerbeḥ, aql-ikem-id yid-s deg Ccix Burbiya. Anɛam. Ddis. Nekk sɛiɣ mmi yesɛa 14 n sna di leɛmer-is. Yerra tameɣra yiwen di taddart, beɛd sxedmen rrṣaṣ. Beɛd ḥuzan-it s tmekḥelt, yemmut. Ad t-yerḥem Rebbi. Yemmut sur place. Dɣa mbeɛd akka tura nekkini, xaṭer yiwen-nni mačči ḥaca kan yiwen-nni i teɛna temsalt. Yiwen yenɣa-t, yiwen tamekḥelt-is mačči ines, wayeḍ. Tura xaṭer taddart wigi t-yenɣan, semḥeɣ-asen. Tura i d-qqaren ssmaḥ-agi tsemḥeḍ ad tuɛaqbeḍ fell-as, yum lqiyama ad tuḥasbeḍ fell-as. Est-ce que tura ad seqsiɣ ccix-agi, est-ce que ma d ṣṣeḥ ad tuḥasbeɣ ssmaḥ-agi semḥeɣ neɣ ala? Tura ad tesleḍ tiririt, ncallah. Ǧamila, qqim-d yid-neɣ, am d-ifk Rebbi ṣṣber, ncallah. Qqim-d yid-neɣ. Ad nruḥ nkemmel deg iseqsiyen i d aɣ-d-iwwḍen, Lwennas, twalaḍ, nenna-d ɣef berru-agi. Wagi atan nenna-d, Racida, ur nezmir ad nekcem di ttafaṣil fell-as, nenna-d ma yella xemsa tikwal-agi ulac gar-asent 3 mois, 3 mois, yezmer ad yuɣal ar tmeṭṭut-is. Ma yella kul un mois, ccher yebra-yas, mbeɛd après un mois yebra-yas, après 3 mois yebra-yas, ad yuɣal d aberru anda ur yeǧǧuz ara ad tettuɣaleḍ ar tmeṭṭut-agi mi k-yehwa. Non. Ulac talaɛub deg wannect-agi. Ma yella xemsa tikwal-agi, yeɛni ɣef tikkelt i s-nenna, aṭas n imusnawen ḥesben-tt yiwet, yiwet kan, ad yuɣal ɣur-s, ulac fell-as, ma yella yeqqim aṭas, yeɛni yuɣal ara ɣur-s, u zemren ad uɣalen s lfatiḥa, zemren ad uɣalen s lfatiḥa. Ma yella yenna-as aql-i uɣaleɣ ɣer ɣur-m di lweqt-nni i ilaqen ad tt-id-yerr, wa huwa 3 mois, yezmer ad yuɣal ɣur-s bla lfatiḥa. Sagi ilaq ad yernu ad d-isawel berra, ncallah, i wakken ad s-nessefhem mliḥ. Ncallah, ad aɣ-d-iɛawed. Ad nruḥ ar Murad i k-yennan, yenna-k ttẓummaɣ, meɛna taẓallit ur ttẓallaɣ ara, hal yeǧǧuz neɣ ala? Nekkni, lḥemdullah, d inselmen. Tagi d tamezwarut. Aṭas aṭani i yesɛan akkagi kra n lfatawat ur nettawi ara nekkni sɣur-sent, d lfatawat n kra n lɛulama, sɛant lqima-nsent, walakin nekkni ar Limam Malik i nettabaɛ, ula d Ccafiɛi, lilab-ines, yeqqar-d win yettamnen, win yumen s tẓallit, yumen s tẓumin, yumen s Lqur'an, d lmumen. Wagi d lmumen. Ma mukan ur yeẓẓul ara, ma mukan ur yeẓẓall ara, ula ma yella ur yefki ara leɛcur, d lmumen, axaṭer yumen. Ayen i t-yerran akka, yezmer d listihza, yezmer yiwwas iẓẓul, mbeɛd yeǧǧa-tt, yiwwas yebɣa ad yuɣal ɣur-s, wagi d tahawun. Tahawun-agi n ṣṣeḥ, Ṛebbi subḥanu yenna-d ula qara, ilaq ad s-nefk azal i tẓallit tamezwarut, ad ɣ-iseqsi Ṛebbi fell-as yawm lqiyama, أول ما يسأل عنه العبد يوم القيامة هي الصلاة، فإن أقامها فقد أقام الدين، وإن يعني هدمها فقد هدم الدين. Yeɛni lmeɛna-ines tesɛa azal aṭas, aṭas ɣer Ṛebbi subḥanu. Walakin netta d lmumen. Win yettuẓumen atan yesɛa lxir ɣer Ṛebbi subḥanu, atan icudd ɣer Ṛebbi subḥanu. Ncallah ad idɛu daymen i wakken ad t-iweffeq. Axaṭer wagi d ttewfiq n Ṛebbi subḥanu. Mačči kan ad d-tiniḍ yeɛni s ccǧaɛa-inu, s lqewwa-inu, yeɛni s leḥraca-inu i ttẓallaɣ. Non. وما توفيقي إلا بالله. Win iẓẓullen axaṭer Ṛebbi iweffeq-it. Akka i ilaq ad nwali, ama win yettẓallan, ama win ur yettẓallan ara. Win ur yettẓallan ara, Ṛebbi subḥanu d netta i t-iweffqen. Kečč dɛu-yas, dɛu-yas i wakken ad s-tefkeḍ afus, i wakken Ṛebbi subḥanu ad yernu ad t-iweffeq, ad t-id-ihdu, i wakken ad yernu ad yeẓẓal. Idan wagi ṣṣawm-ines ṣaḥiḥ, yuẓam, nniya, d ineslem, yumen s yis, ṣṣawm-ines ṣaḥiḥ. Tagi tt-id-nenna, tt-id-nأkked mliḥ. Axaṭer aṭas i yellan les cas-agi. Ṣṣawm-ines ṣaḥiḥ, axaṭer d ineslem, yumen. Yumen s Ṛebbi subḥanu, yumen s ṣṣawm-nni i yuẓum, yeẓra belli d Ṛebbi i t-id-iferḍen, yeẓra belli Ṛebbi yefreḍ fell-as ad iẓẓal, ad yuẓum, mazal ur yektib ara Ṛebbi subḥanu ad d-nini, axaṭer win yesɛa ara nniya, yesɛa ara lirada, ixuṣṣ cwiya, ncallah Ṛebbi ad ikemmel wigad akk i ixuṣṣen di temsalin-agi, Ṛebbi ad ten-iweffeq ar lxir. Ncallah. Ad nruḥ ar Ḥsen i ɣ-d-isawlen seg Iwaḍiyen, anda i d-yenna, twalaḍ nitni qeddcen deg yiwet n tdukla, bɣan ad ɛiwnen tameṭṭut n wergaz-agi i wakken ad s-xedmen, ad s-ɛiwden, s-rren tasa nniḍen, twalaḍ, tura ama d tigeẓẓal, ama d tasa, acu d-tenna ccerɛit deg wannect-agi, les organes, la greffe d'organes. La greffe d'organes. La greffe d'organes-agi, yeɛni yiwen zemren ad s-fken, nezmer ad d-nini matalan yiwet turet matalan, tigeẓẓal, matalan tasa, lḥaǧa i yezmer yiwen ad t-yefk iǧuz s liǧmaɛ n lɛulama. Ulac ukli, yeɛni, win i d-yennan ur iǧuz ara deg wannect-agi. Ccuruṭ i yellan, tamezwarut ilaq win ay yefken ad yili ad iɛic. Xaṭer ad tefkeḍ ul matalan, tzemreḍ ad temmteḍ. Tzemreḍ ad tiniḍ nekk maɛlic ad mmteɣ. Non, wagi ur iǧuz ara. Ccṛeɛ n Ṛebbi ur nezmir ara ad nsellek yiwen, ad nenɣ yiwen. Wagi ccerṭ ilaq ad yili. Tis snat, ilaq ad yili qbel bab n cci ad yefk ayen yesɛa. Ilaq iqbel avec sa propre gré, avec sa volonté, s nniya-ines, ad yefk ɣef yiman-is. Iqqim tura widak-agi yemmuten, mara mara ttekksen-d kra, yeɛni, n les organes, kra ama, yeɛni, d turet, ama d tigeẓẓal, ama wagi iǧuz lɛulama tani. Ma yella yiwen iwakken ad iɛic, ad tessuviḍ une vie, voilà, wagi ulac am akken. Ad tessuviḍ ṛṛuḥ, u Ṛebbi qal-d, yeɛni, من قتل نفسا أو فساد في الأرض كأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها كأنما أحيا الناس جميعا. Win ad d-iselken yiwet ṛṛuḥ, tarwiḥt, yiwet nnefs, amzun iselk-d akk imdanen. Yal imdan ittɛici, d nettat i d-iselken. Ɣef annect-agi, wagi xaṭer nenna-d d tiɣri ad d-tefkeḍ, c'est un appel, n ṣṣeḥ iǧuz i ccreɛ s ccuruṭ-agi d-nenna, i wakken ad fken win i izemren, ilaq ad isahel lumuṛ-agi, u lḥemdullah, Lezzayer, yeɛni, tewwi, yeɛni, texdem un pas deg wannect-agi, aṭas n lumuṛ i texdem di kra n lwilayat, i wakken ad xedmen des banques, yeɛni, amek i qqaren, ttawilat i wannect-agi, il y a même un planning, am tigeẓẓal-agi, kul yiwen i ma s-fken, wigad i ixedmen ad ɛawnen, ilaq ad ɛawnen, axaṭer mara ça demande un peu d'argent, mara 10 imelyunen, mara 15, mara ad ɛawnen deg wannect-agi, i wakken Ṛebbi subḥanu amzun tselkeḍ-d yiwet n terwiḥt, yiwet n tnefsit, u tesɛiḍ laǧer aṭas a Ṛebbi subḥanu. Ncallah. Nruḥ ar Ǧamila, twalaḍ taqsiṭ i d-teḥka Ǧamila, yewweḍ leɛfu Ṛebbi. Mmi-s di tmeɣra, 14 n sna di leɛmer-is, ḥuzan-as s rrṣaṣ, nettat tsemmeḥ i win akken i s-t-iḥuzan. Tamezwarut, bac akken yiwen, ilaq ad tsemḥeḍ, ur ẓriɣ ara anda yella laya-agi ilaq ad tsemḥeḍ. Ulac. Yella ɛmer ɣran k yiwet laya, ilaq ad tsemḥeḍ. Au contraire, laya i d-nenna zgi ɣef Aba Bakr Ṣṣeddiq, anda Ṛebbi yenna-yas, ألا تحبون أن تغفرون، أن تعفوا، إن الله غفور رحيم. ألا تحبون أن تعفوا، الآية، ولا يأت لأولي الفضل منكم والسعة، ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. Ṛebbi iḥemmel ma ad isemmeḥ. Amek ur tettsemmiḥem ara? Laya d-newwi plusieurs fois. سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. والعافين عن الناس. أهل الجنة. Wigad-agi d widak n lǧennet. Ad s-nini i weltma-tneɣ Ǧamila, widak aṣḥab lǧenna i yettsemmiḥen. Amek ad s-nini yiwen, win as-yenna akkagi, va s-yini, ula qqar ad tkecmeḍ ar lǧennet. Ma kini yiwen ur ttsemmiḥ ara. Acu lmeɛna-ines? Ili-k yeɛni ccɣel cciṭan ur ttsemmiḥen ara. Ili-k d lmumen مسامح كريم يغفر ويسمح للآخرين، وكان الرسول رمز للسماح. Isemmeḥ i lmucrikin, isemmeḥ i wudayen, aṭas iberdan, isemmeḥ i Qurayc mi yekcem Fatḥ Mekka, isemmeḥ, ssmaḥ, netta ɣef acu yebna ddin-nneɣ déjà. Yebna ɣef ssmaḥ, axaṭer isemmeḥ ɣef lmunafiqin, les hypocrites, isemmeḥ ɣef les juifs, lyahud, isemmeḥ ɣef Qurayc, lmucrikin, isemmeḥ ɣef lǧahilin, isemmeḥ, armi inzel ayat aṭas, Ṛebbi subḥanu. Iqqar-as ula ma d-tɛeddaḍ tama yiwen lǧahil akkagi, semmeḥ, twali kan ɣur-s. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Ur ttakk ara akk azal akk, ur ttḥewwis ara akk ad tesserreḍ akk. Bɣan ad s-inin amek i tsemḥeḍ, ad mmi-m, ad tsemḥeḍ. Axaṭer Ṛebbi yenna-d: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم, ad d-nawi laya swaswa ɣef wannect-agi. Anda yiwen yenɣa wayeḍ. Ireqqa-d Ṛebbi surat, yeɛni, Lbaqara, anda qqaren-as ayat lqiṣaṣ. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان. Ṛebbi yenna-d, yekteb yiwen ay yenɣen, yeɛni wayeḍ, bla ma yesɛa lḥeqq, wagi ilaq ad t-nenɣ, walakin acu d-yerna awal? فمن عفي له من أخيه شيء, ma yella isemmeḥ, wagi ma yella yeḍlem, s nniya, truḥeḍ tenɣiḍ yiwen, Ṛebbi iǧewwez i wakken lɛaila, tawacult-nni umi nɣan, ad tsemmeḥ. Wagi ma yella exprès. Ama ma yella mačči exprès, amek, wagi nhedder ma yella exprès, ma yella yiwen yenɣa wayeḍ, u yeɛni s nniya-ines, s lirada, s leɛmada, ɛamdan i t-yenɣa, u Ṛebbi yenna-d yezmer ad isemmeḥ yiwen. U d Ṛebbi ad t-iḥasben azekka, lɛebd-agi. Yeɛni lḥeqq n Ṛebbi sebḥanu iṣubb-d. Axaṭer normalement ur tettsemmiḥeḍ ara win yenɣan yiwen nniḍen, walakin ma yella tsemmeḥ la famille-nni, semmḥen, tagi tsemmeḥ, ومن عفا رفعه الله مكانة يوم القيامة. Wa yefka-yas lɛezza tameqqrant win isemḥen. Surtout di lḥaǧa-agi n, mačči menwala yezmer ad isemmeḥ. Mačči menwala ad isemmeḥ tarwiḥt n mmi-s, neɣ n yelli-s, neɣ argaz-is, neɣ akka, yeɛni, ncallah ad tsemmeḥ, tesɛiḍ laǧer aṭas, ncallah min ahl lǧenna win isemḥen. Ncallah, akkagi tesla-d i tiririt. Nruḥ ar asiwel nniḍen berra usawaḍ anda i ɣ-d-tenna weltma-tneɣ, tenna-k teqbel telsa lḥiǧab s lebɣi-ines. Tenna-k ma d taẓallit mi qerbeɣ, tenna-k ur ttẓallaɣ ara, tettkakru taẓallit. Acu ad d-tiniḍ? Tura, taẓallit daymen ilaq yiwen ad yesɛu nniya-ines, axaṭer ilaq-as nniya, إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Yiwen tani ma yella yersa ssutra-agi anda Rebbi sebḥanu yefka-d belli ssutra telha, d ayen yeɛni i irennun di laxlaq n lɛebd, d lḥaǧa i d-yettbanen sufella, amek ay yili yezdig daxel, ilaq ad yili yezdig yeɛni si berra, ilaq ad yili, yeɛni irennu, d ayen irennun. Ma yella tesɛa nniya, tersa-t, teṣṣer iman-is, d lḥaǧa yelhan, tewwi awal n Rebbi, awal n Rrasul, illi yeqqar akka i tlawin, ṣṣrem iman-nwen, axaṭer telha ssutra, yettweṣṣi-d fell-as, u Leqbayel nenna-d si zik, ssutra-agi tella, telha, ayen i d-yettbanen akka i umur imecṭaḥen, ǧewzen-t aṭas bar lɛulama, aṭas, aṭas, ama deg ixxamen, ama kada, ma d-yekcem yiwen, il faut pas, yeɛni, yiwen ad icedded di lumuṛ ur laqen ara. Nekkni akka, بصفة عامة, yakk iteddu, tamsalt-agi tetteddu akked laxlaq, tetteddu akked laxlaq, c'est très important. Mačči ad tcebbḥeḍ iman-ik sufella, neɣ ad terseḍ kra u kečč txeddmeḍ tiberkanin, ad teḍlameḍ imdanen, ad thedreḍ ɣef lɛibad nniḍen, ad tesɛuḍ lɣel u lbeɣḍ deg wulawen, ur tettakeḍ ara azal i ayen yefka Rebbi, azal, ama d taẓallit, ama d tuẓumin, ama d ddeɛwat, ama, yiwen ilaq ad d-yawi ayen akk i yezmer, yeɛni n lxir, n laxlaq, u ssutra d ccbaḥa, ay d-yernu ad icebbeḥ iman-is s-yes, axaṭer ma yeffeɣ seg uxxam i tettili, d'ailleurs, ma ulac-itt deg uxxam, kan d lḥaǧa, yeɛni, rekzen mliḥ, mliḥ, mliḥ. Lqur'an Lkarim, tid ilint 100 n layat ɣef ssutra-agi, ulac 100 n layat, la d snat neɣ tlata layat, wagi yebɣa ad Rebbi ad ixdem qanun akka, gar tilawin, gar irgazen, ma ffɣen, ma xedmen akken, ma ferqen, lumuṛ akka Rebbi i yerra, lumuṛ s azal-is, d lferḍ, d lwaǧeb n ṣṣeḥ, walakin ilaq ad yawi kullec amek yella di ddin. Ccix, nesɛa asiwel nniḍen berra usawaḍ dima, anda i d-ssawlen, nnan-ak llan yimdanen akkagi i d-iẓuẓan, nezmer ad d-nini tilisa-nsen, neɣ ers abrid ur d-ǧǧin ara lḥeqq n ubrid akken i neqqar nekkni. Win-ak d imdanen yettẓallan, i yettruḥun akka ar lǧameɛ. Acu ad d-tiniḍ i temsalt-agi? Tamezwarut, yella yiwen n lḥadit deg wannect-agi, anda Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-yasen, win ay yawin, yeɛni, شبرا من الأرض. Ccibr-agi, ama d-tiniḍ ḥawali tardast, 10 centimètres maximum, 10 centimètres, 10 isantimen. Win ay yawin 10 isantimen, mačči yeɛni lmitrat neɣ abrid. Ad nhedder ḥaǧa ur yettɛedda ara walu seg-s, ulac acu iɛeddin. Xaṭer tardast acḥal tesɛa, nenna-d ma aṭas 10 isantimen. Win ay yawin, طوقه الله يوم القيامة به في نار جهنم. Yawm lqiyama, ad t-yessekcem Rebbi ar times, ad t-yerr di lḥers-nni i yewwi. Ḥers, ḥers mliḥ, xaṭer طوقه, yeɛni mačči d lḥaǧa akk anda yekcem lɛebd. Yebɣa ad d-yini leɛtab ameqqran di ǧahennama. Yewɛer wakal. Yewɛer akal mliḥ, mliḥ, ula qqaren yiwen ad t-innal. Zik ṣṣuḥafa ttaken-t ɣef udem n Rebbi sebḥanu wakal. Wagi kini, wagi i taddart, wagi i tmeqbert, wagi wakken ad bnun ixxamen imeɣban, wagi wakken ad bnun lǧameɛ, wagi i wakken ad sɣren awal n Rebbi sebḥanu. Akka i llan ttaken awal, akal. Mačči ttawin, yeɛni akal n wiyaḍ, ttbeddilen tilisa, leḥram, d lkabair. Tilisa, nɛam, wagi d lḥudud, d lḥudud i yerra Rebbi sebḥanu di lqaɛa. D lḥudud, wagi d lḥeqq-is, ula qara, ilaq ad yawi les témoins, ilaq ad yawi ccuhud, ad iẓer ayen yewwi. U Ṛṛasul mi qqaren-d, ma yawi yiwen lḥeqq-is, ad yili samḥan, ad isemmeḥ, mačči ad yernu ad yawi. Tura ma yella yiwen yebɣa ad yawi lḥeqq-is s ṭṭuruq ccerɛiyya, ad yerfed lqaḍiya ar lmeḥkama, ar tribunal, il a le droit ad idéposer, amek yeqqar, une plainte, belli yiwen yerkeḍ deg wayla-k. D lḥeqq-ik, yerkeḍ deg wayla-k, yekkes-ak abrid, yekkes-ak ansa tɛeddiḍ, wagad-agi irkelli, d lḥeqq-ik. Ad ten-yerfed yiwen, si zik yella, mu neqqar lqaḍa-agi si zik, ula di lweqt n Nnbi صلى الله عليه وسلم yella iḥekkem gar-asen. Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab yella خير حاكم عادل, yettɛeddal gar lɛibad, yettawi-d d inselmen, yiwen ad s-yawi i wayeḍ, ama d gma-s ad yawi i wayeḍ. Ma teǧǧiḍ-as a Ccix Burbiya. Ma teǧǧiḍ-as, amek i d-nenna zgelina, win yeǧǧan, yaxi yella i Leqbayel yeqqar-ak win yeǧǧan yenǧa. Lmeɛna-ines, Ṛebbi sebḥanu ad k-yefk lajer ameqqran yawm lqiyama. S lxuṣuṣ ma yili yiwen, yeɛni, yeḥwaǧ lḥaǧa-nni, yeḥwaǧ, tura ma yili ur yeḥwaǧ ara vraiment, tu peux ne pas laisser. Wagi axaṭer d zzyada yernu yiwen. Mais ma yella yeḥwaǧ amkan-nni, neɣ yeḥwaǧ tilisa, cwiya akka, ad ten-beddlen imukan, ma yella d abrid ansa iɛeddi, ma yella d aman, balak ad isɛeddi, ur ilaq ara nemneɛ, yeɛni, imdanen, i wakken ad nefk lḥaǧa ur neḥwaǧ ara. Ma yella d yiwen, yeɛni, yeḥwaǧ lḥaǧa-yagi, iḍleb-ak-tt-id yiwen, kečč aql-ik, yeɛni, vraiment txuṣṣeḍ. Tura, kečč ad twaliḍ iman-ik, ma tebɣiḍ tu'tir, ad teǧǧeḍ lḥeqq-ik, ad tefkeḍ i wayeḍ. Ma yella ur teǧǧiḍ ara dagi, meqqar maɛlic, xaṭer teḥwaǧeḍ. Walakin ma yella d yiwen i yeḥwaǧen vraiment, ma yella iḍleb-ak-id, isuter-ik-id aṭas, yenna-ak atan wacu ad sɛeddiɣ merra merra d abrid, ad k-id-isuter yiwen ɣef 5 centimes, ad tafeḍ s-ini ala. Ilaq ara ad nemneɛ zik, ttakken abrid, ẓriɣ si zik, ttaǧǧan abrid i yimdanen. Wagi, yeɛni, ad ihdu Rebbi, ncallah, akka. Ad nexdem yiwet tedwilt a Ccix Burbiya. Ilaq-as, ncallah. Ilaq-as. Ad ɣ-d-ifk Rebbi iberdan n lxir. Amin, ajmaɛin, amin. Aseqsi aneggaru s lemɣawla kan, xaṭer, maɛlic. Tenna-yak yiwet, tebra, teqcict berra usawaḍ, tenna-yak ar 19 n sna di leɛmer-is, tfut-itt, ur ẓriɣ ara ma tfut lɛidda, Ccix Burbiya neɣ ala. Xaṭer tura 42 n sna di leɛmer. La, lɛidda ur tfut ara. Lɛidda asmi akken i s-yebra, ass-nni tebda lɛidda. Yeɛni lɛidda texdem-itt, balak kra n leḥkam ur texdim ara i lweqt-nni, balak texdem kra ayen ixalfen, mais lɛidda texdem-itt. Axaṭer lfet yiwet tebra, ur yuɣal ara ɣur-s urgaz 3 iggurren, d tin umi neqqar kul lɛidda. Ama ayen ilaqen ad texdem, ma yella ur texdim ara, faten, ulac fell-as, ad testeɣfer, hada ma kan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ccix Burbiya mi d-telliḍ gar-aneɣ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa daɣen kečč i d-yerran ɣef tiririt timseflidin-nneɣ, timseflidin-nneɣ i ɣ-d-isawlen. Tanemmirt, ǧǧiɣ-kent di lehna d lxir. Tanemmirt.